Вӗренӳ ҫулӗпе пӗрле шкул ачисен волейбол сезонӗ те вӗҫленсе пырать. 7 ҫул каялла ҫӗнӗрен чӗрӗтсе янӑ ӑмӑртусем 4 тапхӑртан тӑраҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем шкул, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх, дивизион шайӗнче тупӑшаҫҫӗ. Юлашкинчен финалта вӑй виҫеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри аслӑ класра вӗренекенсем кашни кун ӑс-хакӑл ҫулне ушкӑнпа шӗкӗлчеҫҫӗ, ушкӑнпах канма пӗлеҫҫӗ. Урамра ӗҫсӗр явӑнса мар, пушӑ вӑхӑта пархатарлӑн усӑ кураҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та комсомольскисен ҫӗнсе 3-мӗш вырӑна тухни кӗтменлӗх пулмарӗ. Каҫалсен кӑҫал 4-мӗш вырӑнпа ҫырлахма тиврӗ. Малти вырӑна пайлассишӗн вара тӗп хулари 61-мӗш тата Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер ушкӑнӗсен хире-хирӗҫле тӑма тиврӗ. Вӑйпитти яш-кӗрӗм хӑвӑртлӑхпа ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне пултарнӑ таран кӑтартма тӑрӑшрӗ. Вӗри юнлӑ ҫамрӑксенчен хӑшӗ ялтан, хӑшӗ хуларан пулнине уйӑрма та ҫук. Эппин, массӑллӑ спорт хӑй тивӗҫне пурнӑҫласа пурне те танлаштарать. Школьный волейбольный лига 7-мӗш раз вӑл иртет. Кашни ҫулах эпир иккӗмӗш, пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш мӗн пурӗ 3 раз выляса илнӗ. Но пӗрремӗш ҫулхинче ялти командӑсем сахалтарах призера кӗретчӗҫ. Вот, юлашки икӗ ҫул юлашки ҫулсене ялти командӑсем ӑсталӑх волейболистсен ӳссе пырать. Пире хулари командӑсене йывӑртарах вӗсемпе выляма пулать. Шкул ачисен волейбол сезонне пӗтӗмпе 600 яхӑн ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсенчен чи вӑйлисем ҫакӑнта маунтинбайк центрӗнче вӑй виҫрӗҫ. Шупашкарти гимнази, Йӗпреҫри, Вӑрнарти шкулсем пӗрремӗш номерпе хисепленсе тӑраҫҫӗ хӑйсен тӑрӑхӗнче. Анчах та волейбол тӗлӗшӗнчен вӗсем пӗрремӗш пулаймарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкул пикисем мала тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чыслама килчӗ. Спортпа вӗренӳ пӗр ҫыхӑнура пулмалла терӗ вӑл. Ҫапла кӑна ӑслӑ та сывӑ, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнме пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, туйса ушкӑнра ӗҫлеме пӗлекенсем кӑна паянхи пек ҫӗнтерӳҫӗ кубокне алла тытса курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.